Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Banmandum pujoe dan rasa keusyukuran geutanyoe tapuwoe keu Po teu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seulaweuet dan saleuem takirém keu junjungan rayeuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saleuem penghormatan dan saleuem takzim keu mandum syedara-syedara bansa Aceh mulia nyang na di nanggroe Aceh dan meunan cit nyang na di luwa nibak nanggroe Aceh. Alhamdulillah. Uroe nyoe geutanyoe akan tasampaikan peringatan uroe peuingat teuntang keujadian genosida, pembantaian massal tutoe Krueng Arakundo nyang ka teujadi bak uroe 3 Februari 1999, yakni bertepatan uroe nyoe bak 3 Februari 2022. Kru seumangat. Nibak keujadian nyoe, geutanyoe that geutanyoe tamuphom bahwa nyoe nakeuh keujadian dan salah saboh daripada keujadian nyang na tom teujadi di nanggroe Aceh, keujadian nyang peuseudeh até geutanyoe, keujadian nyang peuweueh até geutanyoe. Le darah-darah suci nyang jilé dan le syedara-syedara bansa geutanyoe nyang geuteumé syahid dalam keujadian nyan, nyang ka jipeulaku oleh teuntra peunjajah Indonesia Jawa ateueh masyarakat sipil bansa Aceh geutanyoe. Kisah peuluka até nyoe mantong that seugar dalam ingatan geutanyoe bandum bansa Aceh. Keujadian nyoe dimulai phon bak saboh teumpat di Kampung Matang Ulim, Idi Cut, wilayah Peureulak. Bak teumpat nyan malam nyan na acara dakwah keu masyarakat. Dan acara dakwah nyan ka jitudoh lé sipa Jawa bahwa nyan nakeuh acara dakwah Angkatan Aceh Merdeka atawa GAM. Watée teungoh geupeudong panggong acara untuk acara malam nyan, ka trok padum-padum droe anggota Koramil geuteumpat dan ka mulai dipeureuloh panggong nyang teungoh geupeugét lé aneuëk-aneuëk muda kampung nyan. Dan bak watée nyang sama, jiteumé poh leubeh nibak 10 droe aneuëk-aneuëk muda Aceh nyang na toe-toe, nyang dang-dang toe-toe deungon panggong nyan. Bah that pih meunan, bak malam nyan acara teutap dilanjut dan meunurot haba nyang tadeungoe, na sekitar 10.000 droe ureuëng leubeh masyarakat sipil nyang hadir, nyang teuka bak teumpat acara dakwah nibak malam nyan. Di saat watée ka lheueh bubar acara, bak kira-kira poh 12.30 malam nyan, watée masyarakat mulai bubar dan woe lewat kantor Koramil di Ili Cut, mandum kendaraan masyarakat nyang ka meusak-sak bak jalan nyan dirazia oleh anggota Koramil. Óh lheueh nibak nyan, bak sekitar poh 1 malam, ka mulai deuh su teumimbak nyang dipeukeue ateueh masyarakat sipil nyang teungoh meusak-sak bak jalan untuk woe rumoh maséng-maséng. Dan meunurot haba, na sekitar peuet boh truk teuntra peunjajah Indonesia Jawa nyang na dipeudong toe-toe deungon kantor Koramil nyan, dan teuntra-teuntra nyan kheueh nyang peuleueh tembakan ateueh warga sipil. 58 droe bansa Aceh reubah. Na nyang mantong udeb dan na nyang ka syahid bak malam nyan. Banmandum dipeuék ateueh truk sipa-i Jawa dan jiba u tutue Krueng Arakundo, jiikat badan deungon kawat, jipasoe dalam eumpang dan diikat eumpang nyan deungon batée. Lheueh nyan jitiek dalam Krueng Arakundo. Tameudoa dan tameulakée oleh mandum bansa Aceh. Bandum syedara-syedara geutanyoe nyan, nyang 58 droe nyan meureumpok pahala syahid nibak malam nyan, dan bandum na kheueh geunaséh Allah dan meuteumé beunalah syurga Jannatun Naim. Meunan cit, bak watée Orde Lama neugara peunjajah Indonesia Jawa ka teujadi le that genosida-genosida peubunohan massal di, contoh nyang geutanyoe tateupeue lagée di Gampông Pulot dan Gampông Cot Jeumpa, Aceh Rayeuk, bak watée teungoh teujadi prang DI/TII. 99 droe ureuëng Aceh warga gampông nyang keureuja meulampôh, nyang keureuja meulaôt, dipeubaréh ramé-ramé bak binéh laôt dan syahid ditimbak. Meunan kheueh cit, bak sekitar thon 1965, na leubeh nibak 4000 droe ureuëng bansa Aceh sipil nyang ditimbak di padum-padum boh titik di seuluroh Aceh, reubah syahid. Nyoe dipeulaku oleh teuntra-teuntra peunjajah Indonesia Jawa, sabab jitudoh masyarakat sipil nyoe anggota nibak PKI. Bak watée rejim Orde Baru, peunjajah Indonesia Jawa, le cit lom keujadian-keujadian nyang peuweueh até geutanyoe, nyang ka teujadi ateueh bansa geutanyoe Aceh. Keujadian genosida peumataian massal Teungku Batakiah contoh. Ka syahid 57 droe warga sipil bansa Aceh di dayah Babul Al-Mukarramah Beutong Ateueh, Nagan Raya, ditimbak oleh teuntra sipa-i Jawa Indonesia. Meunan cit, tragedi genosida pembantaian massal ateueh warga sipil bansa Aceh di Simpang KKA nyang keureubeuen syahid nakeuh 46 droe jitimbak oleh teuntra peunjajah sipa-i Jawa Indonesia. Kisah seudeh nyang lagée nyoe rupa ateueh bansa Aceh nakeuh saboh seunambong kronologis kisah keupahlawanan bansa Aceh nibak jameun kheun. Bak peutheun dialak dan meurdehka neugara Aceh, peutheun dan bela panji-panji kalimah tauhid dan keumuliaan agama Islam di ateueh bumoe Aceh, peutheun cara udeb Islam dan tamadon saboh bansa rayeuk dan mulia di bumoe Aceh dan di bumoe keurajeuen-keurajeuen Meulayu di miyueb angén. Dalam perang kolonial Belanda nyan na lhée tahap. Mulai 1873 hana piôh-piôh sampoe thon 1942 watée trok Jepang. Tahap phon Belanda jipeuék prang phon u Aceh bak uroe 26 Maret 1873, bersamaan 26 Muharram 1290 Hijriah, nam boh kapai angkot teuntra, limong boh kapai layeue, 400 teuntra bansa Belanda, 1000 droe kuli Jawa kontrak jeuet keu teuntra lamiet bansa Jawa, bansa kolonialis Jawa. Dimiyueb peurintah Mayor Jeneral Kohler. Manakala tahap keudua, Perang Belanda dimulai bak uroe 9 Desember 1873 sampoe Desember 1911. 8000 droe sidadu Belanda dan Jawa dimiyueb pimpinan Jeneral Van Swieten ka dipeuék u ateueh bumoe Aceh untuk dijajah nanggroe Aceh. Manakala tahap keulhèe, Desember 1911, watèe dalam Perang Kolonial Belanda di Aceh, na lhèe tahap dipeuék prang peunjajahan ateueh neugara Islam Aceh, Keurajeuen Islam Aceh. Nyang mulai dipeuphon prang peunjajahan nyan bak thon 1873, hana piôh-piôh sampoe thon 1922, watèe trok peunjajah Jepang dalam Perang Dunia Kedua. Tahap phon, Belanda jipeuék prang phon u Aceh bak uroe 26 Maret 1873, bersamaan 26 Muharram 1290 Hijriah. Jingui nam boh kapai angkot teuntra, limong boh kapai layeue, 400 teuntra bansa Belanda, dan na 1000 droe teuntra kuli Jawa, sipa-i Jawa. Prang nyang phon nakeuh dimiyueb peurintah Mayor Jeneral Kohler. Manakala tahap nyang keudua dipeuék lom prang, watèe lheueh talo jih dalam prang nyang phon, dipeuék lom prang nyang keudua bak uroe 9 Desember 1873, dan prang nyan meusambong-sambong sampoe di buleuen Desember 1911. Jumlah teuntra Belanda ka ditamah dalam seurangan kolonial nyang keudua jeuet keu 8000 droe sidadu Belanda dan roh cit Jawa dimiyueb pimpinan Jeneral Van Swieten. Tahap keulhèe nakeuh mulai nibak 3 Desember 1911 sampoe 6 buleuen Maret 1942. Kaphé kolonial Belanda seb le cit dipeugét buet keuji peubantaian massal ateueh genosida ateueh bansa Aceh, ban saboh Aceh, deungon dibantu oleh teuntra kuli bansa Belanda, yakni sipa-i Jawa, kuli bansa Belanda, sipa-i Jawa, nyang na di dalam pasukan Marsose. Roh cit di sinan keujadian nyang ka teujadi di wilayah Gayo dan Alas. Leubeh nibak 4000 droe bansa Aceh warga sipil meuteumé syahid di Gayo Lues dan Gayo Alas. Seucara keuseuluruhan, bansa Aceh nyang syahid habéh umu dalam prang ngon kaphé Belanda nakeuh 250.000. Dan ramé nibak jumlah nyan nakeuh ureuëng biasa atawa warga sipil. Mulai nibak prang kolonial Belanda, kon sipa-i Jawa nyan. Mulai nibak prang kolonial Belanda kon, sipa-i Jawa nyan ka roh dalam pasukan Marsose jijak prang geutanyoe bansa Aceh dan neugara Islam Aceh. Jibantu peudong peunjajahan kaphé Belanda ateueh neugara geutanyoe bansa Aceh. Dan uroe nyoe, neugara peunjajah Indonesia Jawa nyan harus meutanggong jaweueb peunoh ateueh peubantaian massal dan genosida ateueh bansa geutanyoe Aceh di ateueh bumoe Aceh nyang mulia dan meudaulat nyoe, sama ada oleh indatu jih dalam pasukan Marsose, pasukan sipa-i watée Orde Lama, atawa pasukan sipa-i watée Orde Baru. Adak gohlom tateumé meurdehka atawa ka lheueh tapeumeurdeka neugara Islam Aceh nyoe ukeue, insya Allah, segala macam keukejaman dan peubantaian ateueh bansa Aceh, bansa geutanyoe Aceh mulia nyoe akan geutanyoe peutanggong jaweueb peunoh ateueh peunjajah Indonesia Jawa di Mahkamah Keadilan Internasional dan di badan-badan dunia nyang laén. Geutanyoe bansa Aceh beurhak tamita keuadilan dan peumbelaan seureuta peurtanggongjawaban ateueh jeueb-jeueb bansa geutanyoe nyang habéh umu dalam peubantaian massal. Peumeurintah Beulanda dan neugara ilegal peunjajah Indonesia Jawa harôh meungakui peulanggaran huköm prang di Aceh dan jilakée meuáh keu mandum bansa Aceh seureuta jitem tanggong jaweueb seucara moral dan finansial ateueh keureubeuen genosida nyang jipeulaku ateueh bumoe Aceh nyoe. Payah sabe tapasoe dalam dada dan até bahwa jasa syuhada dan pahlawan bansa Aceh nyoe teutap sabe meuyum nyang lambong dan hana bansa laén ateueh rhueng donya nyang saban ka dan meuseutia lagée bansa geutanyoe Aceh. Jeueb-jeueb generasi bansa Aceh sabe na lahé bijéh mulia pahlawan-pahlawan ka dan geutem seureuta geurela ro darah suci droeneuh nyan bak bela dan peuteun keumuliaan dan keusucian neugara Islam Aceh seureuta cara udeb bansa Aceh ateueh dasar Al-Quran, As-Sunnah seureuta qiyas dan ijma ulama sampoe 'an habéh umu donya fana nyoe. Jeueb-jeueb keujadian peubantaian massal ateueh jeueb-jeueb bansa Aceh na kheueh saboh drama epik keubangsaan. Disinan aneuëk bansa Aceh peubukti saboh kisah keupahlawanan Aceh ka geupeuleumah bak donya. Dan leubeh peunteng lom bak aneuëk cucoe, pakriban sifeuet pahlawan bansa Aceh bak watée nanggroe dan bansa Aceh na dalam bahaya. Pakriban geutuoh udeb dan geutukri maté. Meunan kheueh peumimpén-peumimpén Aceh nyang mat tanggong jaweueb bak peuteun keumeurdekaan nanggroe Aceh nyoe. Ka geupeuleumah bak seujarah donya mangat tadeungoe lé geutanyoe keuturonan Aceh di masa ukeue, bahwa keumeurdekaan bansa dan nanggroe Aceh nyoe na leubeh that peunteng nibak nyawöng sidroe-droe ureuëng Aceh. Boh ureuëng ulée, boh ureuëng iku, boh teuntra, boh panglima, ka geupeuleumah maté bak peuteun dan hak bansa dan nanggroe droe teuh nyoe na leubeh jroh nibak udeb sibagoe bansa lamiet di miyueb jajahan bansa laén nyang teuka. Ka geupeuleumah deungon buet lé indatu geutanyoe, gobnyan na sabe keumah deungon peudeueng bak jaroe, rincong bak kieng, beudé bak bahu, bak geumaté peulindong tanoh mulia pusaka nyoe nibak rhot dalam jaroe musoh laknat nyang teuka. Nyoe kheueh yum meurdehka dan hareuga mulia nyang indatu geutanyoe sabe keumah that bak geubayeue. Nyoe kheueh pat asai usui neuduek keubeusaran dan keumuliaan bansa dan nanggroe Aceh nyoe dalam donya. Bansa nyang han tem peubuet lagée nyoe keumeung jeuet keu bansa lamiet gob dalam donya. Geutanyoe di Majelis GAM Pusat sabe meunyerukan keu bandum NGO dan civil society Aceh supaya bék piôh-piôh sabe peuteungoh isu-isu peubantaian massal ateueh bansa Aceh oleh peunjajah dan peurampok neugara Aceh nyoe mulai nibak awai masa prang kolonial Belanda di Aceh, lheueh nyan bak watée rejim Orde Lama Indonesia Jawa Soekarno, sampoe 'an trok rejim-rejim Orde Baru Indonesia Jawa Soeharto dan Megawati sibagoe saboh upaya untuk sabe peuudeb keusadaran politik ateueh generasi bansa Aceh bahwa nanggroe Aceh mulia nyoe mantong dijajah dan dirampok oleh bansa luwa teuka dari Pulo Jawa, dan bansa Aceh mantong sabe teutap aktif dan inspiratif untuk peubuet seumiké dan marit sibagoe saboh bansa nyang meurdehka dan meudaulat untuk peubeubaih dan peuglaih bansa nyoe dari ranté peujajahan dan peurbudakan. Geutanyoe di Majelis GAM Pusat cit meusigoe deungon aneuëk-aneuëk bansa Aceh dalam NGO dan civil society Aceh untuk teutap sabe tapeujuang dan tabila serta taagendakan segala macam bentuk protes, pelaporan, dan pembelaan untuk tateumé saboh keuadilan dan yum maruah bansa Aceh ateueh rhueng donya nyoe, dan hana akan tapiôh segala macam usaha nyang tacok supaya yum dan neuduek bansa Aceh mulia nyoe harus dihormati dan diakui oleh bansa-bansa toh pih ateueh rhueng donya nyoe. Banmandum pihak nyang peulaku peulanggaran huköm dan keujahatan prang di Aceh harus beuhe cok konsekuensi dan akibat beulandaskan huköm prang dan huköm hak asasi internasional. Lôn rasa ék noe keuh dilée nibak geutanyoe, geuh nyoe, dan insya Allah akan tameurumpok teuma keulai di laén-laén keuseumpatan, di laén-laén watée teuma ukeue, insya Allah. Dan sigohlom geutanyoe tatôb marit, mari keuh saban-saban takirém pahala surah Al-Fatihah keu bandum para syuhada bansa Aceh mulia nyang roh dalam peristiwa genosida pembantaian massal oleh kafé kolonialis Belanda dan sipa-i Jawa, Marsose, dan teuntra sipa-i peunjajah Indonesia Jawa. Tameulakée supaya bandum nibak bansa geutanyoe nyan na keuh geunaséh Allah dan keu asoe syeuruga Jannatun Naim. Amin, amin ya rabbal alamin. إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح وآبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين. صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين، وعلى آل كل والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين بإحسان إلى يوم الدين، وإلى أرواح والدينا ومعلمينا وذوي الحقوق علينا أجمعين، وخصوصا إلى mamandum syuhada-syuhada nyang reubah syahid nibak pembantaian massal genosida nyang ka jipeulaku oleh penjajah-penjajah nyang teuka dari luwa, sama ada penjajah Belanda, kolonial Belanda, dan penjajah sipa-i Jawa. Al-Fatihah wa rahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Ék noe keuh dilée nibak kamoe di Majelis GAM Pusat dan ulôn pribadi, Teungku Sulaiman Abdul Razak, Jubir Majelis GAM Pusat. Ulôn akhiri dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.